Pahuway sa kapoy kayog biyahe. Pahuway sa takaron. Mao ni akong gibuhat kanunay dito sa probinsya paggabi. Paduyan-duyan. Diri sa amo sa Manila paggabi. Paigda-higda kay nagpahuway kay gikapoy sa biyahe og trabaho. Saksi kaming mga taga Manila kung paano maning kamot kaming mga Bisaya diri amping kanunay sa imong kaugalingon. Kay wa kay katabang dire kung maunsa ka imong kaugalingon ra na kita ka na puro kuan napay hindi Jollibee Tambayan. Ito niya aking naong update ng Pipiaton. Hoy!